Ӏумар суд еш хилла, Ӏуьйра ламаз хан хилча, ара а валий, нах хьалхӀитталуш хилла цо, хьалхӀитта ламазан бохуш. Оцу меттехь Абу Луълуъ бохуш волу цхьана саго Ӏумар маьждиг чу йоӀвеллий, тӀекхетий, урс тухий, кхаанна урс туха воьду цо. Цо шен урс тоьхча, юха цӀий дӀа а оьхуш ду, гӀелло, вужу Ӏумар. Юха меттахӀотту ши бӀаьрг хьабоьллу, ши бӀаьрг хьабоьллуш, хаттар до цо. أصلى الناس, наха ламаз диний олу цо. Аллаху акбар, олий. Дина олу. ЦӀий дӀа а оьхуш ду, билггал ша леш вуй хаьа цунна. Юха олу цо шен кӀант вуй Ӏабдулла цуьнга. Вало олу цо, Ӏайшат йолчуьнга гӀой. Ӏумаро салам-маршалла доуьйту хьоьга боху ала цуьнга. Паччахь хилла волу Ӏумаро салам-маршалла доуьйту ма алахь цуьнга олу. Ӏумаро салам-маршалла доуьйту алахь цуьнга. Ӏумаран паччахьалла дӀадаьлла тахана олу. Аллаху акбар. Паччахьалла дӀадолу меттиг ю иза. Хьал дуй хьан, дӀадолу меттиг ю иза. Куралла юй хьан, дӀайолу меттиг ю иза. Ассо дуй хьан, дӀайолу меттиг ю иза. Бакъду, тӀаьхьа хир ду. Ӏабдулла сихлой, Ӏайшат йолчуьнга ведий. Ай, бусалбанехан нана Ӏайшат, Ӏумаро салам-маршалла доуьйту хьоьга, паччахь ца олу цо. ХӀунда аьлча Ӏумаро ма аьлла. Хьоьга шен дас Ӏумарс боху, пурба доьхуш вуй хьоьга. Делан элчанна уллий, хьан ден уллий ша дӀаваллийта боху цо. Пурба лахьара шена. Делан элчанна уллий, хьан ден уллий ша дӀаваллийта боху хьоьга цо. Пурба ло боху хьоьга. Пурба доьхуш ву иза. И меттиг Ӏайшата юй хаьа цунна, цуьнан бакъо цигахь алсам юй хаьа цунна. Ша паччахь валахь а, амма цуьнан бакъо ларйо цо. Цо хӀун олу? Пурба доьхуш ву иза. Ала муха олу? Паччахь Ӏумарс ваийтина ма алахь, Ӏумаро ваийтина алахь. Просто Ӏумаро. Аллаху акбар. Ӏайшата олу, ялха а йолуш. И меттиг шена еш яра ша олу. ЧӀогӀа меттиг ма ю важа. Оле, Аллаху, чӀогӀа меттиг ма ю. Делан элчанний, Абу-Бакран уллехь ву боху чӀогӀа ма ду. Аллаху акбар. ЧӀогӀа меттиг я. Аллаху акбар. И меттиг шена еш яра ша олу Ӏайшата. Делахь Ӏумарна ца елча ца йолу ша. Ша пурба делла ала цуьнга олу. Ӏабдулла сихлой хьан вогӀу, Ӏумарна кхаъ баккха. Оццул халчу хьолехь волу Ӏумар вац, Ӏабдулла шена хьан вогӀуш вайча, кӀигра хаа веза ша олу, хӀунда аьлча цхьана кхаъна сатуьйсуш ву иза. И Ӏабдулла гучуволуш Ӏумара олу: «ХӀей, шен кӀант Ӏабдулла, хӀун дахьа шена?» олу. Оле, тоьхна урс сагатдеш вац. Охьаийна долу цӀий дуй, цунна сагатдеш вац. Пекъар Делан элчанний, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу-Бакр Сиддикъна уллехь хила лууш ву. Аллаху акбар. ХӀей, шен да, абшир, кхаъ бу хьуна олу. Ӏайшат реза хилла хьуна олу. Оцу меттехь Ӏумар юьхь тӀехь хаа лууш сергӀора иза. И хазахетар ду, юьхь тӀехь гуш догӀу цунна. Ткъа цунна улле охьахуу Ӏабдулла, цунна улле охьахуу и. Иштта и шен ден корта хьа а эций, шен кара охьабилла цо. Ӏумар гӀо хаьа, Ӏабдулла шен кӀант олу. Охьабилла шен корта лаьтта олу. Лакхахь товш вац ша. Лаха охьабилла, оле.